Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam. Aku mengalih doger selamat malam di sana doke pang tigo menanga. Aku mengalih nan sana buah-buah nan sana viral. Iku akak ko nan sana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam siang. Mengalih ayi kambia. Nah, nasana ayi kambia. Namu tek reda. Ikut samba-samba gitu nan sana. Ikut yo. Ikut nan sana. Gulai-gulai gitu gamano kayak pang tigo senanga. Ada mereknya nan sana. Ada ngalito bu. Aduh baso, aduh toger. Ako yung sana. Ako nyo. Pang tigo senang padang loy sana yo. Aduh ngali sate. Ako mangali chicken 6.000. Itu nanggari na sana. Kek pang tigo nanga. Kek pang tigo sentang nanga ke padang lawe. Kek tugu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sana izin sana ke mana ada channel abang YouTube judi itu enggak. Itu sana negari. Sana konten-konten gitu negari pang tigo padang lui sana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.